Tugaih sikula peue ka lheueh kapeugöt? Alah, Mak. That le tugaih sikula. Lôn mak han lé beulajar online rumoh. Mangat beulajar meusikula lom, ramé ngon. Haiya, jinoe han jeuet ilée beulajar di rumoh sikula. Teungoh bala corona, hai aneuk meutuwah. Hai Mak, peue corona lom rab sithon? Hana lôn jameun lé bah. Han jeuet, peugöt tugaih ilée Aulia. Hai, Bi. Ya Allah, Aulia, peugöt tugaih ilée neuh, peue jipatak that keuh ka meutuwah. Hai Mak, lôn jameun lé siat. Haiya, aku neujak keuh peugöt tugaih ilée, nyak. Hai, aku neujak, Ayah. Jameun siat, Ayah. Assalamualaikum. Hai, peue droe ka lagèe ureueng talo tinju. Jak deungoe gulai-gulai deh. Hai, peue talo tinju. Jih Aulia kalon aneuk neuh. Meusapeue tan deungoe lé. Tugaih-tugaih le that. PR hana mungken peugöt lé. Mangat beulajar rumoh sikula, di rumoh han beulajar lé. Sang ka meurampot aneuk nyan. Payah tarajah jih. Peue meurampot, ho na ijak jih. Hai, meunyoe aneuk miet ubé na, aneuk miet ubé na, hana jih urusan meurampot. Kon jih nyoe keu jén, jén nyoe keu jih, aneuk miet hana urusan meurampot. Nyang kon-kon. Meunyoe kon geurajah kiban cit teuma, peue na solusi bak droeneuh? Payah taseumike, pakon meunan, nyan jih. Nyan na lôn deungoe baroesa. Duek ngon keuchik bak warong kupi Teungku Jamin. Na geupeugah lé keuchik, meunyoe na masalah lagèe nyoe, geuyue hubungi petugas dari PK Sai. Keupeue man tahubungi awak PT Sai? Peue na masalah seumén? Kon PT Sai. PKSAI, kepanjangan jih adalah Pusat Kesejahteraan Sosial Anak Integratif. Man peue atra? PKSAI nyan adalah tujuan jih untuk memenuhi, melindungi hak aneuk geutanyoe. Peugah lé keuchik uroe nyan, PKSAI nyoe di Aceh na lhèe boh teumpat. Na di Meulaboh, na di Lhokseumawe, dan di Banda Aceh. Meunyoe di Banda Aceh, kantô jih di Lam Jabat. Jinoe, ci awai Aulia. Nak taci jak kantô nyan. Ci awai. Aulia! Oh, Aulia! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, peue beutôi nyoe kantô PKSAI, Pak? Ya, beutôi. Piôh, piôh. Peue nyang jeuet lôn bantu? Jadi meunoe, Pak, kan, tujuan lôn jak keunoe, nyoe masalah aneuk miet lôn, Pak. Nyoe nan jih si Aulia. Nampak jih, Pak, kan, lagèe na kelainan. Lawét nyoe, Pak, han jitem beulajar. Dan tugaih sikula pih hana jipeugöt. Karab tiep uroe hai Pak meutuwah kan karu ngon mak jih. Ipeugah lé mak iyue raja. Masa aneuk miet han jitem beulajar dan iyue raja? Na tom neudeungoe, Pak, na? Teuntang neudeungoe lôn lagèe nyan. Nyan keuh ilôn pih hana. Jadi meunoe, Pak, aneuk droeneuh nyan kon meurampot, tapi na perubahan perilaku yang harus diatasi dan ditangani oleh psikolog. Oh, jadi meunan, Pak, ya? Jadi, meunoe, kan karu teuyak raja, ya, hai, Pak, hai, Pak. Teuma kiban cara mendapatkan pelayanan nyang lagèe droeneuh peugah bunoe, Pak? Jadi, untuk mendapatkan pelayanan, ureueng droeneuh harus mengisi formulir nyoe, supaya petugas PKSAI melakukan tindakan. Meunan, Pak. Nyang takalon na, ka beutôi lé Pak nyoe peugah, bunoe tayue raja, bunoe raja. Hai Pak, nyoe formulir nyoe lheueh taisi eunteuk ho taba, Pak? Eunteuk permasalahan pengaduan ureueng droeneuh nyan akan kamoe distribusikan kepada pekerja sosial, TKSK, dan tenaga lainnya yang bertugas. Eunteuk akan jijak petugas nyang kamoe tunjuk untuk melakukan asesmen awal. Jadi, Pak, eunteuk petugas nyan nyang jak rumoh kamoe nyoe? Ya, beutôi. Untuk mendengarkan keluh kesah nyang neualami lé ureueng droe. Dipastikan aneuk miet dan ureueng droeneuh dalam situasi yang aman. Meunyoe kamoe bandua memang cit aman hai Pak. Nyoe aneuk lôn si Ulia kiban. Eunteuk si Ulia dan awak droeneuh akan kamoe rujuk keu teunaga konselor dan psikolog. Lheueh nyan ureueng droeneuh jeuet beukonsultasi deungon psikolog. Eunteuk psikolog akan memfasilitasi menyelesaikan permasalahan nyang ureueng droeneuh alami. Nyan ka jeuet jih keudeh, keu droeneuh peugah hai Pak hai. Takonsultasi ngon psikolog nyoe, konsultasi ngon psikolog jih. Eunteuk permasalahan jih, peu kheueh si Ulia item belajar lagèe awai lom. Insya Allah, peue nyang kana mandum jitem. Oh, nyang meunan beureh, Pak. Jinoe langsung taisi formulir, Pak. Teutuléh, Pak, tuléh. Cemas, takut, bosan, dan perubahan perilaku yang dialami oleh anak adalah salah satu dampak COVID-19 terhadap kesehatan mental. Orang tua perlu mengenali gejala sejak dini dan secara konsisten memberikan dukungan bagi anak, serta jangan ragu untuk mencari pertolongan orang lain. Segera laporkan dan konsultasikan permasalahan Anda dengan petugas PKSAI.